Yuav tshuaj yuav tshuaj tas tau ub coj lus pleev na ces ntshe kuv tau zoo tau cov tau zoo hlo ne. Koj hais yog lub no los? Yog lub no las. Es cov no ces tsuas yog muaj coob coob tus tseem has tas puab pleev zoo cov txoj hab no. Peb mus txhua li peb tub tsi paub los tab sis los puab cov mus yoom zoo lawm puab qha peb. Los puab qhuav tas pig xeeb kab muaj ib tug puj yuav cov tshuaj txoj, yog txoj tshuaj sub mas ib puas coj zoo taag, yuav taag tsi zoo. Yuav taag tsi zoo, taag coj kua thauv lus pleev taag li cov txoj pluj taag li tsi pum tawm. Tsi muaj txaj muaj txaj no xyov yuav thauv no taag tsi muaj txaj cov no yuav thauv no es coj muab pleev taag thiab ib sab. Tab koj hais haus tuaj zam li mas nkav lub no. Lub no haus tuaj thauv li taag ib thauv lawm. Koj hais yuav lus kuj tuaj haus taag los? Yuav taag haus tau ib kab taag na. Es nws tseem khuab ib hmos tuaj haus ib hnub tuaj haus ne. Tab cov no mas cov kws nqu nqu khuab khuab kuv dab ntej nws tuaj teem zoo hab ne. Tsis no lub tsoom hli ua lub maj hlo ib tw no mus tiv hlo pem no mas tseem ua tsis tau paab na, ces hav ntawm nyob tub tas. Ib caag nyob nyob mus maj hlo ib tw no plaab mus pem hauv xaj ces ua tsis tau paab ntawm nyob tas coj mus txom no ntawm nyob tub, nws tsho tsho pauj nws lag tau puab cov nyob laij hab, nws ces ntsug puab mus nyas los puab tus txwv ne, los puab muaj tau tus txwv txaj qeej es los puab ces muab coj mus kaw, kaw tau txaus lub hiav nws tas koj mus txom xwb no tas koj txwv txwv txaj koj ua koj muab txaj tshu tshu taag nyob ntawd yuav tsis tau qhov teb na, koj haj tsis los foo txom no ces ua ces puab cov muab nws coj kaw ces nyob tsev ces tseem khuab tseem tsuas muaj ib thooj khuab vag mas tib si ces cov ib dlaim nplais xyoob li khuab hauv na. Es ua ua tuj tsaug txaj los tus tub hlub hab tus nyaab hlub luag ob tug li, kuas coj tub tig hais kuv mus txom hais kuv txom puab txwv txwv has tas kuas tsoom noj txhais no noj txhais mus puab tas txom tsis tau lub ncauj plaab hab. No ces txom txob lus tuj txob ob nub hab ces txob mus txom khuab heev heev ces txob qab mus txom ib zog loo lwm txom taag ces puab tas ua, txob lus pem puas huav txom mus los kab, yog lub mob lub ncauj plaab mob lub ncauj plaab mus au mus tiv pem. Tab sis has tseeb tseeb tas mas yog koj mob lub ncauj plaab mas koj mus khu ib txheeb mas nws tsis txawj zoo los li. Puab tseem yog coj koj haus khav xeeb hab coj koj haus ob peb yaam tshuaj ces nws txeeb ua yus lub plaab txeeb ntxum yus lub plaab txeeb mob hab koj haus cov khav xeeb tau mas koj yoom cov tshuaj ntsuab no mas nws tsis hum los hab las. Hab los puab haus ib yaam li tej tus mas los puab haus zoo lub ncauj plaab mas nws ho txoj kaab mob xab ne. Nws cov tshuaj nws txeeb khub hauv yus lub chiv ne. Es kuv mus yuav, kuv yuav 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 yuav, kuv noj txaj taag na kuv yoom taag peb caug caum. Kuv keej tsis yuav tshuaj maj li maj kuv taw maj li maj txog xav tes taw tuaj ne. Ib yam yaam tuaj yuav kuv yuav yuav taag peb caug caum mas ua ua tsis zoo tas kab kuv tso tuaj kuv tso tso tau pum koj es kuv tso yuav tau thaub nyob noj taag ces tiam kuv lub caj dlaab tso khooj hlo tuaj li, mas tim tshim no ces li ib tshawv tuaj li ne. Kuv tas kuv tso qab mus yuav thaub no tuaj no ces